quitté Paris, défait. Nous voici de retour à Paris, auréolés. Pourtant, il nous reste tant de choses à prouver. Nous n'avons pas encore connu de véritables succès. Joseph! Oh, mais que faites-vous? Vous ne pouvez pas jouer! Qu'est-ce qui se passe? Mais enfin, Joseph, vous êtes mort? Mort? Oui! Mais mort, de décès? Joseph, c'est écrit sur ce livret. Non, me touchez pas! Vous savez ce que ça fait d'être mort? Alors laissez-moi faire mon deuil. Mon deuil de moi. Bon, eh bien, je suis désolé, mais je vais devoir vous quitter. Ne demandez pas les choses plus difficiles. Allez, je vous oublierai jamais. Ciao! Merci à tous! Mais dites-moi, ma chère madame, pour qui est ce costume qui trône sur ce cintre? Il est à Lagrange, le nouveau comédien de la troupe de Molière. Celui qui deviendra son secrétaire et confident. Mais je suis très inquiète car je l'ai attendu tout l'entracte et il n'est pas là. Ah, il ne viendra pas, je l'ai bâillonné. Pardon? Il est ballonné. Ouf. Et alors, tous ces... Comme un lapsus. Lui, ça va pas fort. Et, par conséquent, c'est moi qui vais reprendre le rôle. Ah bon? Voilà. Enfin, oui, sauf... Est-ce que vous êtes d'accord? Oui! J'entends pas. Est-ce que vous êtes d'accord? Oui! J'entends pas! Vous êtes d'accord? Oui! Alors, à nous deux, Lagrange. Moi, le prince qu'on dit amant, je viens d'intégrer le Saint-Sacrement. Confrérie secrète qui lutte ardemment contre les mauvaises mœurs et les dévoiements. Je n'ai qu'un seul vœu, une seule prière, faire revivre un jour à ce maudit Molière l'enfer. Je passe mes jours à travailler le théâtre dans le plus grand secret. Je passe mes nuits à espérer que Jean-Baptiste daigne me regarder. Je sens qu'il n'est pas indifférent, il ne peut ignorer mes sentiments. Il ne pourra longtemps résister, je parviendrai un jour à le faire céder. Depuis que je travaille aux côtés de Molière, il a fait de moi son secrétaire. Mais ces derniers temps, il joue les mondains. Il traîne tous les soirs dans les salons parisiens. Il a enfin trouvé l'inspiration. Les précieux ridicules sera sa nouvelle création. Oh la belle vie, oh la belle vie, oh la belle vie sous la protection du duc d'Orléans. Et le duc d'Orléans, c'est Wam! Si tu veux être dans le coup, c'est à Paris que tout se joue. Il faut que tu suives le troupeau sans jamais perdre le tempo. Tu dois soigner ton apparence, suivre les dernières tendances. Sinon tu n'es plus à la mode, tu seras out, ringard, has-been. Quel beau succès! Quelle belle première! De votre fils, vous devez être fiers. Je ne souhaite pas vous parler, Madeleine. Pardonnez-moi d'être sincère, mais c'est vous qui avez détourné mon fils de mes affaires. Je vous ai vu là-bas, rire comme un enfant. Je vous ai vu aussi, au moment des applaudissements, tellement fiers que les larmes mouillaient vos yeux. Allez le dire à votre fils, il en serait tellement heureux. Au revoir, Madame Béjart. Votre Majesté, cette pièce est une insulte de ce Molière. Il se moque de nos valeurs et de nos bonnes manières. Nous devons l'interdire pour nous faire respecter. Les précieuses ridicules doivent être censurées. Les précieuses ridicules, mais quel joli titre. Vous auriez votre place à y faire le pitre.
c'est pas Wham! Il le faut avouer, l'amour est un grand maître. Ce qu'on ne fut jamais, il nous enseigne de l'être. Il nous enseigne de l'être. Ces vers sont exquis. Sont-ils extraits de votre prochaine comédie? J'alterne entre différents sujets selon mon humeur, mais celle-ci me tient particulièrement à cœur. Et quel en est le titre? L'école des femmes. Voici une école qu'il me tarde de découvrir. J'ai tant de choses à apprendre. Aimer contre tout, malgré les âges. Aimer contre tous, tous les usages. Adorer tout bas, puisqu'elle a le visage de l'impossible amour, de l'impossible amour. C'est elle et moi contre le monde entier, en aparté. Cet amour, c'est vrai, pourtant à tout s'oppose. Le sceau du secret sur mes lèvres se pose. Je serai damnée, mais je meurs si je n'ose. C'est impossible amour, c'est impossible amour. C'est lui et moi contre le monde entier, en aparté. Oubliez tout ce qui nous sépare, tous ceux qui contre nous font des remparts. Oubliez les voix et les regards qui nous crient que l'amour est interdit. Oubliez tout ce qui nous sépare, et même si l'on s'aime jusqu'à en payer le prix. Ignorer les lois imprimées sur les pages. Ignorer la foi et les mots des grands sages. S'effleurer des doigts, vivre le doux mirage de l'impossible amour, de l'invincible amour. Ce sera nous contre le monde entier. Ce sera nous contre le monde entier, sans aparté. La grange, dis-le nous enfin. Pour les sous, cela nous fait combien? 2400 livres. C'est tout? Mais on a fait aussi le compte et ce n'était pas le même montant. Ah, évidemment, j'ai changé la répartition. Ah bon? Mais pourquoi? Parce que Molière a demandé une part supplémentaire comme le veut l'usage quand il y a un mariage. Jean-Baptiste se marie? Eh oui. Avec qui? Avec Béjart. Molière épouse Madeleine! Quelle merveilleuse nouvelle! Ah, mais non, Et moi qui pensais qu'ils n'étaient plus ensemble depuis longtemps. Oui. Molière épouse Madeleine! Mais quelle merveilleuse nouvelle! Et que fait-elle du comte de Modène, son bel amant? Je ne comprends plus rien là, Jean-Baptiste. Lagrange, dis-leur, je peux pas leur dire. Enfin, je suis plus Jean-Baptiste, moi hein. J'ai jeté la clé, c'est plus mon problème. Armand, tu peux être fière, dis donc. Tu vas devenir la belle-fille du grand Molière. Belle, peut-être, mes filles, pas vraiment. C'est plutôt ma mère qui devient la belle-mère de Molière. Mais oui! Si ta mère devient la belle-mère, alors toi, tu es la fille de la belle-mère. Bah, donc la belle-fille. Mais pas du tout, si elle est la fille de la belle-mère, elle devient donc la belle-sœur. Mais enfin, elle ne peut pas être la belle-sœur si sa mère épouse Jean-Baptiste. Non mais si je ne suis ni la belle-fille, ni la belle-sœur, et encore moins la belle-mère, qui suis-je? Alors là,
aucune idée. Ok. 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 Ah, merde! Il a embrassé sa belle-fille! Armand ne sera pas ma belle-fille, mais mon épouse. Jean-Baptiste, tu perds la tête. En épousant Armand, tu vas prêter le flanc à tes ennemis, tu mets toute la troupe en danger. C'est peut-être une bêtise, mais ma décision est prise. Je ne peux lutter contre mes sentiments. Armande, maman, Bien, je crois qu'on va les laisser. quelle raison tu veux l'épouser? Tout simplement parce que je l'aime sincèrement. Contrairement à toi qui ne l'as jamais aimé vraiment. Et qu'est-ce que tu sais de mes sentiments? Je sais que le seul homme que tu aies réellement aimé est mon père, et comme cette liaison vous était interdite, tu t'es tourné vers le grand Molière. D'accord. J'accepte ta colère. Je sais que j'ai failli à mon rôle de mère. Si tu es sûre de tes sentiments, alors épouse-le. On dit que ceux qui se ressemblent, souvent s'assemblent. Et les gens d'en haut et les gens d'en bas. S'ils ne veulent pas qu'on soit ensemble, que leurs mains tremblent, on n'arrête pas un cœur qui bat. On se moque De ceux qui pensent, on les provoque, pour eux c'est perdu d'avance. On se moque, oui, on se moque de ceux qui pensent à quelle époque. nos différences. Oh mon amour, tu es ma chance et je renonce. Rien n'a de sens. Oh mon amour, ma robe blanche Et la réponse à leurs offenses. Tous les hommes ne sont pas des anges. Qu'est-ce que ça change qu'on goûte aux fruits de notre passion? Pourquoi faut-il que ça dérange quand on se mélange? Au diable toutes les conventions. On se moque de ceux qui pensent, on les provoque, pour eux c'est perdu d'avance. On se moque, oui, on se moque de ceux qui pensent à quelle époque. C'est bon, nos différences. Oh mon amour, tu es ma chance et je renonce. Rien n'a de sens. Oh mon amour, ma robe blanche est la réponse. À leurs offenses. Je vois dans leurs yeux la haine et le feu, mais de leur colère on se joue tant que notre amour est fou. Il défiera toutes tes lois, on criera sur tous les toits. Tu es ma chance et rien n'a d'importance. Oh mon amour, tu es ma chance. Si je renonce, plus rien n'a de sens. Oh mon amour, ma robe blanche est la réponse à leurs offenses. Oh mon amour, tu es ma chance. Si je renonce, plus rien n'a de sens. Oh mon amour, La robe blanche est la réponse à leurs offenses. Oh mon amour. La querelle de l'école des femmes n'a pas cessé. Jean-Baptiste Poquelin était de partout dénoncé, mais il restait indifférent aux accusations qu'on lui portait. Seule Armande et l'enfant qu'elle portait l'emportaient. Les mois passaient, Armande devenait de plus en plus ronde, folle de bonheur et impatiente de mettre son enfant au monde. À présent c'est une question d'heures, de minutes ou de secondes, et nous sommes tous là autour d'elle à attendre. Moi qui pensais que le bonheur se trouvait quelque part ailleurs, tapé dans les plus hauts sommets que l'on atteint à coup de succès. J'ai longtemps cherché, je n'ai rien trouvé, je l'avais peut-être raté. Alors je m'étais dit que le bonheur rimait avec honneur et splendeur.
saveur des trophées, qui donne la sensation d'exister. J'ai encore cherché, toujours rien trouvé. Je l'avais sûrement manqué. C'est ici et maintenant. Ici et maintenant. Après que Madeleine et Molière soient devenus amants. Me combler de joie, je vais de ce pas me rendre chez le roi. Pourquoi tout le monde ne parle que de ce maudit Molière? Mais finalement j'ai trouvé le moyen de le faire taire. Eh bien, monsieur Molière, qu'avez-vous à répondre? Sire, je proteste de toute mon âme contre cette accusation infâme. Voici un certificat de natalité qui atteste sans aucune ambiguïté que je n'ai aucun lien de parenté avec la femme que j'ai épousée. Votre Majesté, ne vous laissez pas abuser. Un peu moins fort. Et Conti, faites savoir à vos amis du Saint-Sacrement que Molière bénéficie de toute ma confiance et mon soutien, que désormais sa troupe passera sous ma protection, que de son fils Louis je serai le parrain. Oh, Sa Majesté, quel honneur! Je savais la version droite contre les faux dévots qui ne cessent de lui reprocher ses défauts. Le grand moment approche pour lui présenter mon nouveau projet. Tartuffe est le titre de ma nouvelle comédie. Elle sera l'œuvre de ma vie. Votre Majesté, approuver une pièce qui se moque des ecclésiastiques risque de vous exposer à de nombreuses critiques. Molière, je vous y invite et vous autorise à écrire votre Tartuffe sans aucun compromis. Mais sachez que mon soutien aura une limite, celle de l'intérêt du pays. Mais votre Majesté! Il s'en est assez! Voici, mes amis, la nouvelle pièce. Tartuffe ou l'hypocrite. Ah, je crois que j'ai encore décroché le premier rôle. Mais maman, je ne vois pas ton nom dans la distribution. Je trouve injuste que tu sois délaissée ainsi. Mais Marquise! Et Molière lui doit tout. Il me doit certes beaucoup, mais pas son talent. Lâche-moi. Et puis, j'ai sans doute fait mon temps. Alors que toi, tu es jeune, belle et talentueuse. Pourquoi j'ai l'impression que tu n'es pas heureuse? Elle a peut-être besoin d'amour. Eh, c'est bon. Tu veux dire qu'elle a besoin de ton amour? Des amis! Marquise, dis-nous ce qui ne va pas. Avant de vous rencontrer, je me rêvais sur scène, dans des grands rôles de tragédienne. Aujourd'hui, je joue les belles plantes dans des rôles de confidente ou de servante, à danser dans les comédies banales encore à moitié dénudées, à subir des regards indécents et des sourires concupiscents. Ils sont prêts à tous les hommages pour un instant, pourvu que je m'allonge. Ils maîtrisent tous les rouages pour gagner du temps, leur fin justifie les mensonges. Ils fredonnent dans de beaux discours l'hymne à l'amour en reluquant les contours. Je suis pas toujours sentimental, je deviens animal dès que l'on me fait mal. Ni femme objet, ni femme fatale, je suis une femme létale, une tueuse de mal.
Parfois faut-il leur dire sans cesse que c'est non, non, non jusqu'à l'impuissance. Je suis pas toujours sentimental, je deviens animal dès que l'on me fait mal. Ni femme entière, ni femme fatale, je suis une femme létale, une tueuse de mal. Moi je veux tout donner si je veux, tout donner quand je veux, me donner sans aucun effort. Hommes présés, l'âme oppressée par leur primaire pulsion. Femmes blessées, l'âme cabossée par d'éphémères passions. Ils sont prêts à tous les hommages pour un instant, pourvu que je m'allonge. Mais peu leur importe les dommages, avec le temps leur fin justifie les mensonges. Je suis pas toujours sentimental, je deviens animal dès que l'on me fait mal. Ni femme entière, ni femme fatale, je suis une femme létale, une tueuse de mal. Moi je veux tout donner si je veux, tout donner quand je veux, me donner sans aucun remords. Moi je veux tout donner si je veux, tout donner quand je veux, me donner sans aucun effort. Même si parfois je ne suis pas très sage, non je ne suis pas une fille de passage. De père et fixe, tiens à vous entretenir d'un sujet de la plus haute importance. Je constate, Votre Altesse, que vous êtes bien accompagnés. Qu'êtes-vous venus quémander, messieurs du Saint-Sacrement? Un hérétique à jeter au bûcher? Ou bien le retour de l'Inquisition? Épargnez mes compagnons et veuillez m'accorder votre attention. Écoutez. Oui. Avant de parler, prenez ce mouchoir et couvrez ce sein que je ne saurais voir. Par de pareils objets, les âmes sont blessées. Cela peut devenir de coupables pensées. Votre Altesse! Père et fixe, ne vous méprenez pas. Ce texte n'est évidemment pas de moi. Il est extrait de Tartuffe, la dernière pièce de Molière, qui a été jouée à Versailles. Pas plus tard qu'hier. Versailles! Sachez que Molière nous ridiculise en habillant son héros en homme d'église. Oh! Vous n'êtes pas encore au bout de vos surprises. La verrouillée, veuillez me donner la réplique. Moi? Oui, c'est là. Vous jouerez le rôle d'Elmire. Mais Elmire est une femme. Et alors? Ça faisait vers la perfection. Lisez. Je le prends bien aussi et crois que mon salut passe. Elmire est une femme. Allez. Je le prends bien aussi et crois que mon salut donne ce souci. Oui, madame, sans doute. Et ma ferveur est telle. Vous me serez trop. C'est par excès de zèle. De vous faire autre mal, je n'ai jamais dessein. Et j'aurais bien plutôt. Mais que fait là votre main? Doucement, hein. Dans la pièce, hein. Votre Altesse, comment osez-vous prononcer de telles paroles obscènes? Mais ce n'est pas moi qui l'ai dit. Mais enfin, vous venez de les dire. Mais oui. Oui, il est vrai, mais ce que j'ai dit n'est pas ce que je dis. Jamais je n'oserais dire ce que je viens de dire. Et enfin, Votre Altesse, vous venez de les dire. C'en est assez à la fin. Faites ce que vous voulez de ce parchemin. Avant de parler, prenez ce mouchoir et couvrez ce sein que je ne saurais voir. Suffit, j'en ai assez entendu. Je vous fais la promesse que jamais je permettrai à cette œuvre inique d'être un jour jouée devant un public. Veuillez vous taire. Exigez au roi un procès exemplaire qui condamnera sans appel Souni Molière. Cher prince de Conti, votre intervention auprès de Péréfixe s'est parfaitement déroulée. Molière est fini. J'imagine que vous devez être un homme heureux et comblé. Je suis né disgracieux et de santé fragile.
Le caractère ombrageux et versatile. La haine était devenue mon étendard. Le vice et la débauche, mes seuls exutoires. Ma vie était sans espoir, j'accumulais les déboires. Mes défaites étaient toujours plus grandes que mes victoires. Qu'importe les histoires, impossible d'y croire. Je pensais qu'il était trop tard. C'est la vie qui m'a fait. Moi je n'ai rien demandé. Cette vie je l'ai refusée. Mais les dieux ont décidé. C'est la vie qui m'a fait. Moi je n'ai rien demandé. Cette vie je l'ai refusée. Mais les dieux ont décidé. J'avais au fond de moi une telle colère qui m'animait, m'exaltait et m'enivrait. Je m'adonnais à tous les plaisirs, en déplaise à ceux qui avaient à redire. Cela me faisait souffrir, souffrir me donnait le sourire. Puis Dieu m'a sauvé de mes fils, libéré de mes supplices. Désormais ma vie sera dénuée de tout artifice. Quoi que je suis, puis sévira la justice. Et si jamais je défie, que le ciel me guérisse. C'est la vie qui m'a fait. Moi je n'ai rien demandé. Cette vie je l'ai refusée. Mais les dieux ont décidé. Et je pleure. Oui je pleure. Comédie, tragédie, avilier, maudit, trahison, perfidie. Non, je n'ai pas choisi. Comédie, tragédie, funeste parodie, puis repenti, converti. Non, je n'ai pas choisi. C'est la vie qui m'a fait. Moi je n'ai rien demandé. Cette vie je l'ai refusée. Mais les dieux ont décidé. Et je pleure. Oui je pleure. Oyez, rappelons notre pourvoi de France. Sa Majesté Louis le Grand va rendre sa sentence. Oyez, rappelons notre pourvoi de France. Sa Majesté Louis le Grand va rendre sa sentence. Oyez, le roi en toute équité et par grande charité, pour votre défense est disposé à vous écouter. Sire, le devoir de la comédie est de corriger les hommes en les divertissant. Et j'attends de votre majesté ce qui lui plaira d'ordonner. Sire, vous pouvez ignorer les critiques de la compagnie du Saint-Sacrement contre les mœurs libertines de la cour et ses divertissements. Les catholiques rigoristes qui bénéficient du soutien de madame votre mère attaqueront votre personne à travers Molière. Oyez, rappelons notre pourvoi de France. Sa Majesté Louis le Grand va rendre sa sentence. Oyez, rappelons notre pourvoi de France. Sa Majesté Louis le Grand va rendre sa sentence. Monsieur Molière, au nom du roi, en ce 13 mai de l'an 1664, Tartuffe ou l'hypocrite est sur le champ proscrite, et toute représentation interdite. Sa Majesté m'a traité sans aucun égard. Il n'a pas adressé un seul mot, pas un seul regard. Pourtant, je lui ai donné ma confiance en espérant bénéficier de sa bienveillance. Je me suis livré à lui en implorant sa clémence. Je n'ai cessé de plaider ma cause en toute innocence. Mais bien sûr, tout était joué d'avance. Je n'ai jamais su la moindre chance. Ne vous fiez jamais aux puissants. Comment ai-je pu croire que le roi était un libre penseur, il n'étant fait que le prisonnier des censeurs, de ces hypocrites qui se servent du Seigneur pour attiser leur peur, ouais. Homme de peu, de labeur et de sang, ne vous fiez jamais aux puissants. Jean-Baptiste, ta femme a veillé ton fils toute la nuit. Toute la nuit, elle a attendu que tu la rejoignes dans un priage.
Les médecins n'ont rien pu faire. Et ce matin, à la première heure, ton fils est parti rejoindre le Seigneur. Non. Non. Ne dis rien, non, ne dis rien. Tous les mots sont inutiles. Tu sais bien, oui, tu sais bien que tout le reste est futile. Ne dis rien, non, ne dis rien. Pleurer est plus facile. Tu sais bien que tu n'y peux rien. La vie est fragile. Comment supporter l'insupportable quand la douleur le serre là? Comment justifier l'injustifiable quand l'innocence côtoie l'infâme? Et comment accepter l'inacceptable quand on a épuisé toutes les larmes? Alors on se décide comme seul coupable, devient celui que l'on blâme. Ne dis rien, ne dis rien. Tous les mots sont inutiles. Tu sais bien, oui tu sais bien que tout le reste est futile. Ne dis rien, non, ne dis rien. Pleurer est plus facile. Tu sais bien que tu n'y peux rien. La vie est fragile. Ne dis rien. Quelque chose en lui l'avait changé. La douleur l'avait brisé. J'étais le seul à qui Jean-Baptiste s'adressait, car nous avions les affaires courantes à régler. Il se laissait aller aux confidences et avec le temps, j'ai gagné son amitié et sa confiance. Jean-Baptiste a fait de Tartuffe une véritable obsession. Tellement qu'il a fini par en écrire une énième version. Armande, oh mon tendre et bel amour, quelle joie de te retrouver. Oh, je m'étonne jour après jour depuis que tu as déserté notre foyer. Attends. Si je t'ai délaissé, c'est parce que Tartuffe m'a beaucoup accaparé. Armande, attends, regarde, j'ai tout écrit, Tartuffe, s'il te plaît. Alors frérot, tu disais que ton Tartuffe c'était de la balle, pourtant t'en as fait Walou, Macache, que dalle. Eh bien justement, votre Altesse, j'ai réécrit une nouvelle version de Tartuffe. What? Tartuffe n'est plus un ecclésiastique, mais un imposteur rusé qui abuse d'un bourgeois de son honnêteté. Viens wesh frérot, viens dans mes salons jouer ton Tartuffe.
Marquise. Ah, Jean-Baptiste, je suis venue te dire que je m'en vais. Ok, alors à demain, au théâtre, Marquise. Je vous réserve une belle surprise. Ah non, je suis venue te dire que je m'en vais. Je quitte ton théâtre, je quitte ta compagnie. J'ai trouvé au dehors ce que tu ne m'as jamais écrit. Que l'on t'a écrit, qui te l'a écrit? Racine, il a écrit pour moi Andromaque. La tragédie, le grand théâtre de l'aristocratie. J'aurais tellement aimé, mais je n'étais pas doué. Je comprends ta décision, même si tu vas beaucoup nous manquer. Tu nous quittes? Oui, elle nous quitte. Oui, je dois aller là où le destin me mène. Attends. Entre les jours de liesse, les nuits que l'on t'a mises, on danse sur les braises que l'on attise. Entre douces promesses et les larmes qui glissent, l'amour au cœur me laisse des cicatrices. Danse, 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 dis-toi que je danse pour toi. Mon amour, danse et danse, on se tourne autour. Même si le jeu est dangereux, on pourrait le gagner à deux. Mais mon amour, danse et danse, on se tourne autour. À vouloir jouer avec le feu, on en oublie l'enjeu. Et si c'était nous deux? Et si c'était nous deux? Je voudrais sur ta bouche me poser l'enfant. L'amour est pour une touche, chasse à fin. Même s'il y a une fin au je t'aime, dis-moi que ça en vaut la peine. Danse, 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 dis-moi, tu danses pour qui et pourquoi? Danse, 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 dis-toi que je danse pour toi. Mon amour, danse et danse, on se tourne autour. Même si le jeu est dangereux, on pourrait le gagner à deux. Mais mon amour, danse et danse, on se tourne autour. À vouloir jouer avec le feu, on en oublie l'enjeu. Et si c'était nous deux? Et si c'était nous deux? L'amour, malgré la peine que l'on encourt, même si le jeu est dangereux, on pourrait le gagner à deux. L'amour, danse et danse, on se tourne autour. À vouloir jouer avec le feu, on en oublie l'enjeu. Et si c'était nous deux? Et si c'était nous deux? Et si c'était nous deux? Ce sera jamais nous deux. Grâce à monsieur, nous avons joué devant un roi conquis. Il autorisa enfin Tartuffe, mais sans le consigner par écrit. Jour et nuit sans relâche, nous avons répété, et la première représentation fut un grand succès. Mais le bonheur de Jean-Baptiste fut gâché par l'absence de son père que l'on disait en fort mauvaise santé. Et figurez-vous que ce n'est pas tout, car le lendemain, juste avant que le rideau ne se lève enfin, Jean-Baptiste, regarde. Mesdames et messieurs, attention, il y aura plus de représentation. Notre pièce Tartuffe est toujours sous le coup de l'interdiction. Non, pas question, le roi nous a donné sa permission. Avez-vous un écrit? Non. Il me l'a dit. Ah, ça, c'est bien dommage. Moi, Antoine de Périfix, en ma qualité d'évêque de Pâques, je décrète l'interdiction sous peine d'excommunication de voir représenter la pièce intitulée Tartuffe ou le moustache. Jean-Baptiste!
Non. Libre à moi de vivre comme je l'entends, j'ai le droit. Libre à toi de vouloir assumer tes choix. À quoi ça rime, dis-moi, à quoi ça rime quand on me pointe du doigt, quel est mon crime? À quoi ça rime, dis-moi, à quoi ça rime quand on te pointe du doigt, quel est ton crime? Moi, je vis, je crois, je ne perds jamais confiance en moi. Oh, moi, je vis, je vois, je dois saisir ma chance. Cette fois, malgré les humiliations, ça vaut la peine de remise en question, ça vaut la peine. Jamais baisser les bras, jamais penser tout bas. Mais comment exister si je refuse le combat? Là, mais qu'est-ce que ça fait? Mais qu'est-ce que ça fait? Tout semble si beau, tout semble parfait. Tout semble parfait. Tu t'envoles loin dans tes pensées, quand sur la scène tu poses le pied. T'as refusé d'être un homme blessé. Quand le rideau s'est levé, à quoi ça rime, dis-moi, à quoi ça rime quand on me pointe du doigt, quel est mon crime? à quoi ça rime, dis-moi, à quoi ça rime quand on te pointe du doigt, quel est ton crime? Moi, je ne veux jamais avoir à m'excuser. Tu crois? Moi, je veux pouvoir ne jamais me passer d'espoir. Tu en payes le prix, Telle est ma peine, entre mensonges et mépris. telle est ma peine. Tu baisseras jamais les bras, tu penseras jamais tout bas. Mais comment exister si je refuse le combat? Mais qu'est-ce que ça fait? Mais qu'est-ce que ça fait? Tout semble si beau, tout semble parfait. Tout semble parfait. Tu t'envoles loin dans tes pensées, quand sur la scène tu poses le pied. T'as refusé d'être un homme blessé. Quand le rideau s'est levé, à quoi ça rime, dis-moi, à quoi ça rime quand on te pointe du doigt, quel est ton crime? à quoi ça rime, dis-moi, À quoi ça rime quand on te pointe du doigt? Quel est ton crime? Il s'appelle Jean-Baptiste Poquelin. Cela fait des semaines qu'il est très mal en point et il refuse les soins et les breuvages d'appoint. Jean-Baptiste n'accorde aucune confiance au médecin. Il se sent vidé, déprimé, épuisé et son précieux Tartuffe n'est toujours pas autorisé. Le roi ne s'est toujours pas manifesté. Jean-Baptiste se sent abandonné. Dans la vie, il faut du bas et du haut. Mais s'il y a des jours où rien ne va, des jours comme ça où tout est bas, des jours sans Avec son père, toujours pas réconcilié, Jean-Baptiste éprouve de la culpabilité. Il sent jour après jour sa femme Armande s'éloigner et lui soupçonne même des infidélités de toutes parts. Jean-Baptiste est attaqué, les feux de l'enfer, l'abbé Brouillé lui promet. On menace de lui crever les yeux dans un pamphlet et Conti le condamne dans son fameux traité. Dans la vie, il faut du bas et du haut. Mais s'il y a des jours où rien ne va, des jours comme ça où tout est bas, des jours sans Oui, c'est moi, le prince de Conti, qui écrit le fameux traité de la comédie. Votre Altesse, vous ne pouvez plus menacer Molière. Vous êtes mort l'année dernière. Non, ils ont pas fait ça. Oh, les bâtards. Dans la vie, il faut du bas et du haut. Mais s'il y a des jours où rien ne va, que l'on m'apporte une plume et du papier. Par décret royal du 23 février 1669, Sa Majesté Louis XIV autorise le sieur Molière À jouer la pièce d'Artuffe ou l'imposteur dans son théâtre. Le roi aurait Tartuffe, le roi aurait Tartuffe. Mes amis, dès demain, Tartuffe sera repris, et s'il le faut, nous répéterons toute la nuit. Allez. Oh, oui. Toute la nuit, Jean-Baptiste. Comment tu vas faire? Tu es épuisé. Louis, dès demain, mes ennemis sauront enfin qui je suis.
Ça fait longtemps que tu n'entends plus la voix de ta raison. Tu sais pourtant que l'ambition est devenue ta prison. Tant de blessures, tant de fêlures qui te font encore saigner. Dans les regards, dans les égards, tu penses énoncer. Tu finiras par tomber, tomber, tomber. Tu as des sommets où tes rêves t'ont porté. Tu finiras par sombrer, sombrer, sombrer. À trop vouloir plier, tomber, tomber, tomber. Tu crains le silence, le vide et l'absence qui te ramène à ton enfance. Faut que t'avances pour donner un sens à ta vaine existence. Mais pour effacer ce mot du passé, tu as besoin d'exister. Tu veux le succès, tes armes blessées, tu n'en as jamais assez. Tomber, tomber, tu as des sommets où tes rêves t'ont porté. Tu finiras par sombrer, sombrer, sombrer. À trop vouloir plier, tomber, tomber, tomber. Ça fait longtemps que tu n'entends plus la voix de ta raison. Tu sais pourtant que l'ambition est devenue ta prison. Tu cours sans jamais faire de détour dans la même encore et toujours ce terrible parcours jusqu'à l'obsession. Tu finiras par tomber, tomber, tomber. Tu as des sommets où tes rêves t'ont porté. Tu finiras par sombrer, sombrer, sombrer. À trop vouloir briller, d'orgueil de vanité. Tu finiras par tomber, tomber, tomber. Tu as des sommets, tomber, tomber, tomber. Père, oh, je suis tellement heureux de vous retrouver ici et de vous annoncer que Tartuffe est enfin autorisé. Vous me combleriez de joie si vous veniez ce soir à la première. Monsieur Molière, votre père a rendu l'âme hier. Non, il est devant moi et bien vivant. Monsieur, je ne vois personne. Je peux vous assurer que votre père est bien mort. Père, dites-moi que cette femme a tort. Non, c'est pas possible. Je ne peux pas partir ainsi, pas avant notre réconciliation. Pas avant que tu m'as accordé ton pardon. À qui crois-tu parler, mon bonhomme? Cet homme n'est pas ton père, mais son fantôme. Ça suffit, Conti, vous êtes mort. C'est vous le fantôme. Oh, Madeleine, je viens de perdre mon père. Jean-Baptiste, ne sois pas triste. Ton père est toujours là, pas dans ton monde, certes, mais il te voit, il t'entend. Ah, Madeleine, Madeleine, celle qui a fait de toi Molière, mais quand elle n'était plus une jeune première, tu n'avais que des rôles insignifiants à lui offrir. Et pourtant, elle a toujours été là pour te soutenir. T'avoir oublié, je te demande pardon. Je ne t'ai plus offert ces derniers temps. Pas un seul rôle à la mesure de ton talent. Tu ne lui as pas demandé pardon. Ces rôles, tu les as offerts à mon enfant et à mon mérite amplement. Je n'éprouve envers vous aucun ressentiment. Mais s'il ne t'a pas demandé pardon, il est trop tard. Je suis désolé, il est bien trop tard. Qu'un regret. Tu avais pourtant tout le temps, mais à présent, il est trop tard pour demander pardon. Et ton père, tu
Tu lui as jamais demandé pardon? Toute ma vie, j'ai pas dû le faire pour réussir afin de lui plaire. J'aurais tant aimé le rendre fier. Oui, mais jamais le moindre pardon. Sache mon enfant que tu m'as rendu fier, mais mon orgueil m'obligeait à me taire. Oui, je sais bien que tu en as souffert. Oui, mais pas un seul pardon. Il est trop tard. Je suis désolé, il est bien trop tard. j'aurais tant aimé Avec pourtant tout le temps. Mais à présent, il est trop tard pour demander pardon. Et elle m'a délaissé, Oui, pauvre amant. elle m'a abandonné. C'est une femme blessée qui n'a jamais cessé de t'aimer. Martin, attends, que fais-tu? Je peux pas partir avec eux, ils ne sont pas réels. Ils sont le fruit de mon imagination. Et enfin, monsieur, à qui parlez-vous encore? Il n'y a personne. Jean-Baptiste, tu es malade et épuisé. Bon, ce soir, on ne peut pas jouer. Impossible. On ne peut pas faire défection, nous n'en sommes qu'à la 4e représentation. Mais tes poumons te font des misères. Et tu as frôlé le malaise hier. Bon, ce soir, ton malade imaginaire ne se jouera guère. Mais comment veux-tu que je fasse? Il y a 50 ouvriers qui n'ont que leur journée pour vivre. Que feront-ils on ne joue pas? Ah, non! Je me reprocherai ce qu'il me reste à vivre. Si de leur pain quotidien je les prive. Rideau! Rideau! Molière n'a pas cédé, il est monté sur scène. Le jour du premier anniversaire de la mort de Madeleine. Malgré son état, il a tenu tant bien que mal jusqu'à la scène finale. Cette même scène, dans son rôle d'argan, Molière va être intronisé médecin. Il va prêter serment dans une langue où il mélange le français et le latin. Bene, bene, bene rispondere, dignus est intrare in nostro doctor corpore. Giura scardare statuta, per faculta te prescipita, cum senso et giuramento. Giuro! Bene, bene, bene rispondere, dignus est intrare in nostro doctor corpore. Essere in omnibus consultationibus sanzioniam visum ad moveso. Bene, bene, bene rispondere, dignus est intrare in nostro doctor corpore. Ah, les amis, allez! L'heure de ma fin a sonné. Il est temps pour moi de vous quitter. Non, Jean-Baptiste, ce n'est pas la fin. Il faut aller sur leur chercher un médecin vite. Mon amour, pardon de t'avoir si mal aimé, de t'avoir délaissé pour d'éphémères succès. Non, Jean-Baptiste, c'est à toi de me pardonner, de ne pas avoir compris l'immensité de ce que tu réalisais. Je me suis laissée aveugler par ma fierté et me suis perdue dans de vaines infidélités. Pardonne-moi. Tu n'as rien à te reprocher, c'est moi qui tout gâché. J'ai trahi tous ceux qui m'aimaient. Oui, Armand, j'ai tout raté. Non, Jean-Baptiste, tu n'as rien raté. Tu vas léguer une œuvre considérable à la postérité. Jean-Baptiste, regarde. Regarde ton œuvre. Ils sont tous là, debout, devant toi. Sganarelle, Scapin, Harpagon, Monsieur Jourdain, Tartuffe, Philaminte, Agnès, Toinette et tous les autres. Ils sont tous venus te rendre un dernier hommage.
Les autres, ils sont comme il faut. Je fais ce qu'il faut pour leur plaire, mais ça sonne faux. Pas ma faute, si je suis mieux dans ma peau. Loin de la lumière et derrière le rideau. Ma terre à moi n'est pas ronde, je n'ai pas la bonne attitude. Je ne suis pas fait pour ce monde, rêver j'en ai l'habitude. Rêver j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'attitude. Accroché à ma solitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je vais m'enivrer d'incertitude. Vivre sous contre l'attitude. Pour me libérer de ma lassitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Les autres, ils ont dans les yeux l'assurance et l'insolence des gens heureux. C'est pas faute de tout faire en bleu, mais n'est pas toujours heureux celui qui veut. J'aurais joué tous les rôles, essayé tous les costumes, les plus sombres et les plus drôles. Rêver, j'en ai l'habitude. Rêver j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'attitude. Accroché à ma solitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je dois m'enivrer d'incertitude. Vivre sous notre latitude. On veut libérer de ma lassitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Côté coup, je joue la comédie, même côté cœur. J'avoue, je sais pas me mettre en scène dans ma tête, je fais le noir. Et je m'invente des histoires. M'évader, changer d'attitude. Accroché à ma solitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Et j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'attitude. Accroché à ma solitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. M'enivrer d'incertitude. Vivre sous notre latitude. Me libérer de ma lassitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. On a tant marché, avancé contre vent et marées. On a trébuché, on s'est relevé, sans renoncer. Aujourd'hui tout va bien, encore mieux que bien. Le bonheur c'est comme l'argent, ça va, ça vient. Tout passe, il n'y a pas d'impasse, non. Ne jamais lâcher, faire face, efface le passé. C'est pas ce qui nous a blessés. Nos envies sont dépassées. Des problèmes, on en a eu assez. Et bien qui finit bien. Oubliez toutes les galères. Oubliez toutes nos misères. On va faire la fête pour défaire nos défaites. On est encore debout. Cette fois on ira au bout. Ce soir on va boire, mais moins de nos déboires. On nous a tant bâché, tant clashé et tant lâché. On n'a rien lâché. On a cravaché, on s'est accroché à des rochers. Aujourd'hui tout va bien, très bien, encore mieux que bien. Le bonheur c'est comme les gens, ça va, ça vient. On casse tous les murs des impasses. Plus de place, c'est cassé, à nous de passer. On avait tellement de choses à prouver. Même quand la vie nous a éprouvés. Notre rêve on l'a retrouvé. Tout est bien qui finit bien.
fais le pacte, garde ton or, rêve intact. Fais le pacte, garde ton or, rêve intact. Fais le pacte, garde ton or, rêve intact. Fais le pacte, ce soir on passe à l'acte. Que se passe-t-il dans ma tête? Je n'en ai pas le droit. Je ne peux me le permettre. Cette femme n'est pas pour moi. Pourquoi de tous les hommes le ciel m'a guidé vers la seule personne que je ne peux aimer? Oubliez toutes les galères, oubliez toutes nos misères. On va faire la fête pour défaire nos défaites. On est encore debout, cette fois on ira au bout. Ce soir on va boire, mémoire de nos déboires. Ce soir on va boire la santé de notre théâtre. C'était Molière par la troupe des Baleines Vaudoises. Un grand merci à tous les participants, à tous les adhérents, les amis, les bénévoles de la troupe sans qui rien ne serait possible, à tous ceux qui travaillent aux accessoires, costumes, décors, à notre équipe technique Gilles et Ludo, aux poursuiteurs Jean-Yves et Francis, à la sonorisation David, à la communication, création d'images et vidéos Loïc, à nos partenaires, bien évidemment la ville de Gonesse, à la société Nova Immobilier et Leclerc, avec le musicien et les chanteurs Paul Broman, Loïc Rousselot et Louane Rousselot. Les crieurs Marilène Sanchez et Paul Broman. L'abbé Rouillet, Julien Vieublette. Le duc d'Épernon. Catherine Doussu. L'évêque d'Alais et de Périfix, Robert Sanchez. Charles Dufresne et Floridor, Serge Barré. Montfleury et le notaire Joseph Rival. Le cardinal Mazarin Dominique Zimanski. De Cosnac, le conseiller de Conti Jean-Pierre Elbel. Louis XIV, le roi Soleil, Thomas Alexandre. Beaurené, Adrien Landel. Catherine Debris, Isabelle Dréan. Madame de Calvimont, Amélie Piéton. Monsieur le frère du roi, Loïc Rousselot.
Joseph Béjart et Lagrange, Fabien Reich. Louis Béjart, Marc Geoffroy. Marquise Tiffany de Azevedo. Le prince de Conti, Ilan Rosine Castin. Madeleine Béjart, Johanna dos Santos. Jean Poquelin, Philippe Feutry. Armande Béjart, Mélissa Sobilo. C'est le livreur. Jean-Baptiste Poquelin, dit Molière, Franck Bertin. On n'a pas entendu. Non, c'est reparti. C'est reparti, on recommence. Les autres, ils sont comme je fais ce qu'il faut plus, comme ça me fait. Pas ma faute, je suis né dans ma corde. Moi de la guerre, de l'ego. Ma caravane par une, je ne suis pas fait pour ce monde, mais les gens ont l'habitude. Et les gens ont l'habitude. M'évader, changer d'attitude, accrocher à ma solitude, changer d'attitude, changer d'attitude. Je m'ennuierai d'incertitude, vivre sous notre latitude, me libérer d'une lassitude, changer d'attitude, changer d'attitude. Les ont dans les yeux, l'insolence et la soif de jaser. C'est pas faux, tout fait peur. Mais pas toujours celui qui veut. Je lève mes rôles, essayez de le suivre, même si c'est plus long. Oui, rêver, j'en ai l'habitude. Rêver, j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'attitude, accrocher à ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je dois m'ennuyer aux certitudes, vivre sous notre latitude, me libérer de ma lassitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. J'avoue, je sais pas me mettre en scène dans ma tête, fait le noir, et je m'invente des histoires. Et fallait changer d'attitude, accrocher à ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Non, et j'en ai l'habitude, rétablir, changer d'attitude. Accroché à ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je m'ennuierai d'incertitude, vivre sous notre lassitude, pour me libérer de ma lassitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Rêver, j'en ai l'habitude.
théâtre va fermer, vous le savez tous. Et j'aimerais qu'on fasse un hommage à notre Molière des BVO, s'il vous plaît, tous, là, faites une, s'il vous plaît, et on va appeler, s'il vous plaît, Brigitte Feutry, s'il vous plaît, merci. Les autres, ils sont comme il faut. Je fais ce qu'ils font pour leur bien, mais ça sonne faux. Pas ma faute, si je suis mieux dans ma peau. Loin de la lumière et derrière le rideau. Ma terre à moi n'est pas ronde, je n'ai pas la bonne attitude. Je ne suis pas fait pour ce monde, rêver j'en ai l'habitude. Rêver j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'attitude. Accroché à ma solitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je dois m'enivrer d'incertitude. Vivre sous votre latitude. Pour me libérer de ma lassitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Côté court, je joue la comédie humaine. Côté cœur, j'avoue, je sais pas me mettre en scène. Dans ma tête, je fais le noir. Et je m'invente des histoires. Évader, changer d'attitude. Accroché à ma solitude.